Datuk Mulia, Datuk Alang, Datuk Majarindo. Layang boto. Sungguh pun Datuk bertiga tu sajo nantai imbau sombah ju nan dianjong salam ju nan diangkik topatan kato nan sapatah tumbuk karundiang nan sabuah. Tidak lain tidaklah bukan Datuk nan menjadi bumi jelangi pinta je pintu nan mendatang kato di dalam adat ju sembah di Datuk ditibukan. Adapun sembah salam ambo tu pihak diari nan sahariko antah kuariko nan elok antah kutiku konan bayi ajuang balayih di musimnya dililik kuntiang jo ambalau indak mungkin kengkai lai antah ke ulu konan laku. Pihak di kami nan mendatang nambak ibarat burung pipik tabang babegah di udara balunta-lunta je kabui babentan-bentan juawan pue melayang je malayo sudah meningginya maranda tabang kepadang ribu-ribu iyo karimbo nan satumpa. Sadang memakan buah rumpik litak lape awi tibu lalu disasok ambun nan satitiak sajuk nemukan nalang-alang nan bak pani ditimpurinai. Membayang-bayang kemengkuh mencayo ke utak banak sanang labana dalam mati sunyi di dalam kiro-kiro. Namun bak atunya lekini tu nan di mukasik nalah sampai nan diamah nalah pacah. Kok bajalan lah sampai ke bati, kok balaya lah sampai ke pulau. Pihak di kami nan mendatang kok duduk lah nak murak seluh, togak lah nak mayul kalangkah, nak bagan jua suri ke pangkalan sabandang pulang ke nagari. Iyo keribaan surang-surang. Mohon dilapai joti nan suci. Itunya sembah dilalukan tu sembah lalu salang kembali. Jak pangkatu nak kami dongah bunyi dipinta bakit Datuk. Lah sampai Datuk. Sampai tu. Kato nan datang dari Datuk kalau dia lihat bayak rupa tu kalau dia dongah lah bayak bunyi namun ba ato nilai kini madongah andai dari Datuk. Dek bona sombah katibo, dek salam unjuan Datuk tatubi kempede ati tabayang bunyinya kato. Lata serak di narapik tu tata tabuh di banyak di dongah bunyi la nyato ditimbang poham jorun yang. Lomak beraso santan mani beraso nyiro pagi buat tangguli ayat tabu. Duri larah apela bandang bentuk dimakan siku-siku saketek indak panan caca. Bonis tangkai tak dan ampuh tapi samantang pomba itu tu. Di gunung junta yang kabut, di sungai jalo bermain, di padang angin berseru tahanan buik nambah karang. Syariat kato nan duo selangkah kadi bawa suri, mulunyo asa kadi cari tu asa jusua kato sepatah, buana dicari sampai dapat. Sementara buana diukuh menanti Datuk sekutiko. Pakai sebab nanti tak? Tolong. Tu mulia. Sungguh pun Datuk betul-betul saja nan tembo tentang penyampaian mamak nan dari ujung nan talimpah kepada kita nan bersama pula sama kita dia bunyi sama kedengaran pihak di kita nan bersama tu. Dia elok pekat sayo tua bona sauku maka tak nak sesuai maka menjadi. Dia boleh gayung ke menyambut, dia boleh gondang ke meningkah di duri tujuan adat di aduh menantang bona. Adat sekaji reno mendatangkan bungkat mainggo di babate ndak persisi aja baingkan anyung serontak bak bagalanya tu serongkuh bedayong ambom natang sono. Menurut sembah di pasambagan tentang penyampaian mamak boleh gayung ke menyambut boleh gondang ke menikah nak radio dulu Datuk Mulia jo. Datuk Sati. Ambo tak? Adapun nan taulak kato kita tadi tu talalai kami sekutiko talambik sebut bayo sembah salam ampun yo maaf sama kita pulang saja kepada Allah. Sama tu pulang. Kato nan datang dari Datuk sembah sampai okey kami nan kan jadi sawi sapono pihak ukotu iko kini dek mendengar runjang dari Datuk entalimpah kepada kami nama sama. Nambah ibarat kapal balaya angin nelok daya selesai kepala laju dan katonga menempuh riak di gelombang. Sedang di tengah lawik godang ni pusing angin timbul balik duduk manung jurumudi mengona untung je bagian. Dalam mengona nambah itu, takona puluh kata adat. Bio pari pantun ibarat paik de olah tibu di bayinya ukur de olah tibu di kabung kok belayalah sampai ke pulau. Kok berjalanlah sampai ke batik nak minta pintu izin nak turun datang goi kaum lelang kerabat masing-masing nak izin jorelah dari Datuk. Kami tu bona kata Datuk. Bona tak? Namun baatung lekini tu sebenar tentang itu, tentang dia adat dengan adab. Nang ketik kok kurang ombak, nang godang kok kurang anjong, kok nang patut kok kurang mulia. Patut di ujung kok dipangkah, patut di tengah kok di topi ataupun sesuatunya kok indak terletak pada politiknya. Bunyi nak dipinta pada Datuk itu saja kesepun. Lah sampai dek Datuk. Belang sampai. Kato nan datang dari Datuk Somba nan sampai bakit kami nan kajadi sawi saponyo pihak dia katu ikut kini. Izin kan ambo maniti batang papah dek Datuk je bicara ambo nan tidak tahu pandai ilmu di Tuhan tersimpannya. Kok sentiang tolong lebih lai tando pengulusan diku.
Dek nanang seribu aka dek pikir pelitu hati lalu sakalok barasian jalan santang bakiro-kiro dapat pangana sambil duduk tumbuh pikiran musim bak kini. Kok dirantang namanya panjang elok dikumpa anaknya singkik sekiro kapaguno nan lia biar nak tabang nan jenak saja ke kami cakau ujung penghabisan nang kami ambil hakikat salam nang kami ulang malana ujung penghabisan kata datuk tadi. Tantangan adat dengan adat, tantangan minun dengan makan kok kurang konyang, minun kok kurang puih, nan ketik kok kurang ambak, nan gadang kok kurang anjong, nan patui kok kurang mulia. Patui dia juang kok dipangkah, patui di tengah kok di tepi, ataupun sesuatu kok indak terletak pada tampiknya. Bunyi dipinta bakit Datuk. Kan bona apa itu kata Datuk? Bona apa itu tu? Namun batunya kini tu pandang jauh lah kami layangkan pandangan nampiang lah kami tukirkan talewai pandang kerusuk. Duduk nanolah dimakan patui tu lah nyatuh menurut alur. Baraki biduk telenggang karucik dia saliguri dinan sampai Datuk batinggang tandu pemain nakabudi. Sosak tampik lapang pikiran lakawi bona ada kita. Namun batunya kini tantangan minun dengan makan kok lah merasa konyang tu laba-labia nasi di cawan. Tandunya minun lah kue laba-labia puluh air digali. Nasi dimakan barang suah jadi daging, air minum dari suit jadi darah. Syukur nikmat pada Allah, puji ke Datuk balungguaknya. Namun batunya kini tu pihak di kami naman datang budi menunggu ke ilmu paham berbisik dalam batin. Nan cintu hati kami nan pintu ke Datuk katu sepatah tandorela mulik sebuah tanda izin. Nak izin jorela juga dari Datuk. Itu saja sepuluh. Lah sampai Datuk. Sampai tu. Kato nan datang dari Datuk sombaran sampai ukit kami yolah kato sebenarnya. Dan kan jadi saponya tu dek kami sekumpuh ko. Nambah ibarat burung tabang yang sajak mulu tadi sampai menjalang para siang. Pajar tabi murai bakicau ayam bakukuk tandau ka siang. Barabi siangnya malam bakondak patangnya pagi. Dek kondak sagalo sialam. Buho na mati nak nyaurak kobik na norik na nangkay. Itu nan pinta-pinto kami. Na izin juga dari Datuk. Kami tu bona kata Datuk. Bona tu. Namun bonanya baik itu tu pandang ke kiri kau lah nyatu, pandang ke kanan kau lah tampak. Ya kami lapeng Datuk jatinan suci tu buku sampai kau. Dengan ribuan terima kasih. Itu saja kau sepuluh. Lah sampai dek tu. Sampai. Katu nan datang dari Datuk sombaran sampai bakit kami nan kajadi sawi isaponyo pihak di katui ko kini. Laba kukuk kinantan suci menjawik bidang tengah balik katus patah buka kunci kobik nanorek na langkai. Kok pinta Rasulullah buliah kondak Rasulullah balaku sonang labona dalam hati sajuk ngoto ketujuan. Namun samantang pun ba itu lai sebuah nan takonah selorong di rundiang kita tadi andai namulai sajak cakung. Rundiang saincai kok talampik katus sepatah kok tadorong maklun lidah indak batulang. Sajak langit basentak katih ketika bumi menghantam turun kekambangan manusia bertambah banyak. Anta tasingguang Datuk dek kananyi anta tagisia dek katurun. Tasingguang konai dek gotih tagisia konai dek miang sampai menyakit dalam hati. Nan siapa yang sapatagak nan salingkuang cepat gantang. Dilaya kok tak nampak di batin rusuh kok godang. Diminta maaf banyak-banyak dimohon ampun godang-godang. Maafkanlah kami laya jabatin. Namun batunya kini nan siopia Siti Raimah menyandang parian pulang pai golong lalapiat sapu lagi mah kami berjalan hanya lagi selo nang boleh kami urak simpuan nang kotak kami ungkai ko duduk kabaran suatu gak jo salam langkah kami mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.